Bir avuç fesleğen düşünün. Belki pizzanın üzerinde gördüğünüz küçücük bir yaprak. Ama aslında doğru yetiştirildiğinde yıl boyunca hasat edebileceğiniz, kokusuyla bütün serayı dolduran muhteşem bir bitki. Üstelik topraksız tarımda fesleğen yetiştirmek düşündüğünüz kadar zor değil. Hatta maruldan sonra yeni başlayanlar için en uygun bitkilerden biri. Toprak olmadığı için yabancı ot derdi yok, çamur yok, sürekli çapalama yok. Bitki ihtiyacı olan besini doğrudan sudan alıyor ve çok daha kontrollü büyüyor. Ama dikkat! Su koydum, büyüsün derseniz fesleğen size küsebilir. Çünkü bu bitkinin de sevdiği bir pH değeri, hoşlandığı bir EC aralığı ve dikkat edilmesi gereken birkaç önemli noktası var. Bugün bunların hepsini birlikte öğreneceğiz. Fesleğen hızlı büyüyen bir bitki ama bunun bir şartı var. Doğru besin çözeltisi. İlk olarak pH değerinden başlayalım. Fesleğen için ideal pH 5,8 ile 6,2 arasındadır. Bu aralıkta bitki, azot, potasyum, kalsiyum ve diğer mikro besinleri en verimli şekilde alabilir. pH 5,5'un altına düşer ya da 6,5'un üzerine çıkarsa bazı besinleri almakta zorlanır. Sonuç olarak yapraklarda sararma ve aroma kaybı görülebilir. Şimdi gelelim EG değerine. Genç fidelerde 1,0-1,2 aralığı yeterlidir. Bitki geliştikçe EG değerini 1,4-1,8 seviyesine çıkarabilirsiniz. Yaz aylarında su tüketimi arttığı için EG'yi sık sık kontrol etmek faydalıdır. Çok yüksek EG kökleri zorlayabilir. Besin ekleme kısmında en önemli kural şudur: A ve B besinlerini asla birbirine karıştırmayın. Önce su tankını temiz suyla doldurun. Ardından hesapladığınız miktarda A besinini ekleyip suyu iyice karıştırın. Tamamen homojen hale geldikten sonra B besinini ilave edin ve yeniden karıştırın. Böylece besinler birbiriyle çökelti oluşturmaz ve bitki tüm minerallerden en iyi şekilde yararlanır. Besin çözeltisini hazırladık. Peki şimdi ne yapacağız? İşin en önemli kısmına geldik. Bitkinin yaşayacağı ortam. Fesleğen ışığı çok sever. Eğer kapalı bir ortamda yetiştiriyorsanız, tam spektrumlu LED aydınlatmalarla günde 14 ile 16 saat ışık vermeniz gelişimi destekler. Işık yetersiz olursa bitki boy atar ama gövdesi incelir, yaprakları küçülür ve o yoğun fesleğen kokusu azalabilir. Bir diğer önemli konu ise havalandırma. Durgun hava, mantar hastalıkları ve küf oluşumu için uygun bir ortam oluşturur. Hafif esen bir fan, hem gövdelerin güçlenmesini sağlar, hem de yaprakların kuru kalmasına yardımcı olur. Fesleğen de tıpkı insanlar gibi temiz havayı sever. Gelelim temizliğe. Topraksız tarımda en büyük avantajlardan biri hijyendir. Ancak bu avantajı korumak için su tankını ve kanalları düzenli olarak temizlemek gerekir. Su uzun süre değiştirilmez veya sistem kirlenirse köklerde hastalıklar başlayabilir. Sağlıklı köklerin rengi genellikle beyaz veya krem tonlarındadır. Eğer köklerde kahverengileşme ve kötü koku fark ediyorsanız, sistemi hemen kontrol etmelisiniz. Kısacası, doğru ışık, temiz bir sistem ve iyi hava dolaşımı. İşte bol yapraklı, mis gibi kokan fesleğenin en büyük sırrı. Fesleğen yetiştirirken en çok yapılan hata, bitkinin uzamasını izleyip hiç budama yapmamaktır. Oysa fesleğen, doğru budandıkça daha da gürleşen bir bitkidir. Bitki yaklaşık 15-20 santimetre boya ulaştığında, tepe sürgününü bir yaprak çiftinin hemen üzerinden kesebilirsiniz. Bu işlem sayesinde tek bir gövde yerine yan dallar oluşur ve bitki çok daha fazla yaprak üretmeye başlar. Hasat yaparken de dikkatli olun. Tek seferde bitkinin yapraklarının 1/3'ünden fazlasını almayın. Bir de çiçeklenme konusu var. Eğer amacınız bol yaprak elde etmekse, oluşmaya başlayan çiçek saplarını erkenden koparmanız faydalı olur. Ve gelelim en sık yapılan hatalara. pH ve EC'yi haftalarca ölçmemek, A ve B besinlerini aynı kapta karıştırmak, su seviyesini kontrol etmemek, sistemi temizlemeyi ihmal etmek ve ışığı yetersiz bırakmak. Bu küçük hatalar büyük verim kayıplarına yol açabilir. Gördüğünüz gibi topraksız tarımda fesleğen yetiştirmek aslında karmaşık değil. Doğru pH, dengeli EG, kaliteli besin çözeltisi ve yeterli ışık.
Üstelik fesleğen sadece mutfakta kullanılan bir yeşillik değildir. Pesto sosundan salatalara, pizzalardan makarnalara kadar birçok tarifin vazgeçilmezidir. Eğer bu video faydalı olduysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.